Zul Yahya pecah kesunyian. Pengorbanan seorang ayah dalam duka yang tak terucap. Dalam dunia hiburan Malaysia, nama Zul Yahya bukanlah sesuatu yang asing. Namun, baru-baru ini, satu lembaran baru dalam hidup pelakon ini membuka mata dan hati seluruh rakyat. Apabila dia akhirnya memecah kesunyian yang menyelimuti kehidupannya setelah pemergian istri tercinta, Siti Raihan Moh Rozi. Selama ini, Zul memilih untuk berdiam diri, menyimpan segala luka dan beban dalam diam, demi anak-anak yang masih kecil dan terlalu muda untuk memahami makna kehilangan. Namun, tidak selama-lamanya air mata boleh disembunyikan di balik senyuman, dan pada satu detik penuh emosi, beliau berbicara, dan kata-katanya mengoyakkan jiwa sesiapa sahaja yang mendengar. Siti Raihan bukan sekadar seorang istri. Dia adalah tulang belakang, nadi, dan cahaya dalam kehidupan Zul. Pemergiannya bukan hanya meninggalkan ruang kosong di sisi katil atau di meja makan, tetapi satu lubang besar dalam jiwa suaminya dan dunia anak-anak mereka. Anak-anak kecil yang kini merangkak dalam dunia tanpa suara lembut seorang ibu yang menenangkan, tanpa pelukan hangat yang selalu hadir di waktu malam. Dan Zul, dia kini berdiri sebagai perisai terakhir, satu-satunya benteng kasih sayang dan perlindungan buat zuriat yang masih belum tahu erti hidup yang kejam ini. Dalam satu perkongsian yang sangat menyentuh hati, Zul berkata, "Mereka masih tanya, kenapa ibu lama sangat tidur? Ada yang tanya, kenapa ibu tak panggil mereka untuk makan seperti dulu? Saya tak tahu macam mana nak jawab tanpa menangis di hadapan mereka." Kata-kata itu sahaja cukup untuk menundukkan kepala setiap insan yang mendengar. Tidak ada skrip yang mampu menggambarkan kesakitan sebenar seorang bapa yang harus menelan tangisan sendiri, berdiri di hadapan anak-anak yang menanti senyum dan kekuatan. Yang lebih memilukan, di saat dia coba untuk bangkit demi anak-anak, tubuhnya pula mulai memberontak. Pelbagai penyakit mula menghampiri, dari keletihan melampau, gangguan tidur, tekanan darah tidak stabil, sehinggalah kesakit belakang yang semakin kronik. Namun Zul tidak pernah sekali mengeluh di hadapan anak-anak. Dia tetap bangun pagi, menyediakan sarapan, menghantar ke sekolah, melayan pertanyaan yang berulang-ulang tentang ibu mereka, dan tetap memasang senyuman di wajah, walaupun dalam hatinya ribut tidak pernah reda. Ada ketikanya, dia duduk di ruang tamu yang sunyi, memandang foto-foto lama bersama arwah istrinya. Tangannya menggenggam erat bantal kecil yang masih ada bau haruman Siti Raihan. Dia tahu, waktu tidak akan mengembalikan sesiapa. Tetapi dalam ruang kenangan itu, dia coba mengumpul kekuatan. Dalam diam, dia berbicara dengan istrinya. "Sayang, Zul tak kuat, tapi Zul akan coba. Sebab mereka perlukan kita berdua. Walaupun hanya tinggal Zul yang boleh dilihat." Saban hari, Zul mencurahkan seluruh kasih sayang dan tenaga buat anak-anaknya. Dia belajar menjadi ibu dan ayah dalam satu jiwa, dari memasak, membasuh, memakaikan pakaian, mengajar kerja rumah sekolah, sehinggalah mengusap kepala mereka sebelum tidur sambil bercerita dongeng yang dulunya dibaca oleh arwah istri. Setiap malam, selepas anak-anak lena, dia akan duduk seorang diri di dapur, menatap dinding kosong, sambil menahan air mata yang tidak boleh mengalir di hadapan si kecil. Dalam perkongsiannya, Zul juga mendedahkan bahwa dia tidak pernah meminta simpati. Apa yang dia mahukan hanyalah doa. Doa supaya diberikan kesehatan untuk terus hidup demi anak-anak. Doa supaya anak-anaknya membesar menjadi insan kuat dan baik, walaupun tanpa kehadiran seorang ibu. Dan paling utama, doa agar Siti Raihan tenang di sana, mengetahui bahwa suami yang ditinggalkan akan menjaga anak-anak mereka sebaik mungkin. Kisah Zul Yahya bukan sekadar kisah kehilangan. Ia adalah kisah tentang kekuatan seorang lelaki yang diuji dalam bentuk paling menyakitkan kehilangan cinta sejati, kesunyian yang menggigit, dan beban tanggung jawab yang tidak pernah diminta. Namun dia bangkit, bukan untuk dunia, tetapi untuk anak-anak yang matanya masih jernih, masih percaya bahwa ayah mereka adalah pahlawan yang tidak pernah akan tumbang. Dan dalam setiap detik hidupnya kini,
Zul memilih untuk menghidupkan semula semangat istri melalui kasih sayang yang tidak pernah surut terhadap anak-anak. Dia adalah contoh bagaimana kasih sejati tidak pernah mati, walaupun jasad telah tiada. Dia mengajarkan kita bahwa cinta tidak memerlukan dua tubuh untuk kekal. Cukup dengan satu jiwa yang setia menjaga dan mencintai dalam diam. Pagi di rumah Zul Yahya bukan lagi pagi yang biasa. Ia bukan sekadar waktu untuk bangun dan bersiap-siap. Ia adalah satu momen suci, momen di mana seorang lelaki yang hancur di dalam harus memakai wajah yang kuat di luar. Di dapur kecil berwarna putih, yang sudah mula kehilangan kilau catnya, Zul berdiri di depan periuk nasi, memegang senduk dengan tangan yang pernah menggenggam tangan istrinya saat menari di dapur suatu ketika dulu. Bunyi mendesis air dari cerek di atas dapur gas, bau roti bakar yang sedikit hangit, dan suara halus anak bongsunya, memanggil dari bilik. Semua itu adalah simfoni pagi yang hanya dia faham maknanya. Di dinding dapur itu, tergantung satu kalender lama yang tidak lagi ditukar sejak pemergian Siti Raihan. Tarikh terakhir yang ditandai dengan pen merah ialah Anniversary 12 April Hendaya. Zul tidak pernah punya hati untuk menurunkannya. Ia bukan sekadar kalenderia, adalah fragmen masa yang mengikat dirinya kepada hari terakhir mereka ketawa, tanpa tahu bahwa itu akan menjadi tawa terakhir. Setiap kali Zul menyikat rambut anak perempuannya, dia akan mengingat bagaimana Siti selalu menyisir rambut anak itu dengan lembut sambil menyanyi lagu dari Sheila Majid. Zul coba meniru dengan suara yang sedikit serak, dengan nada yang tidak tepat, tetapi penuh usaha. Anak perempuannya akan ketawa kecil, lalu berkata, "Abah nyanyi tak macam mama." Dan Zul hanya senyum, menyimpan luka itu dalam diam, karena dia tahu. Dia bukan menggantikan Siti, dia hanya coba memastikan bayangan kasih sayang itu tidak pernah hilang. Bilik tidur mereka tidak pernah diubah. Bantal milik Siti masih berada di sisi katil, ditata rapi setiap hari. Di bawah bantal itu, ada sehelai kain batik yang pernah dipakai Siti malam terakhir mereka berbual lama sebelum tidur. Zul menyimpan kain itu seperti harta karun. Setiap kali malam datang dan sunyi mencengkam, dia akan duduk di tepi katil, menggenggam kain itu, dan memejam mata seolah-olah haruman Siti masih melekat di situ, seolah-olah dia masih boleh berbicara walau hanya dalam hati. Ada satu tabiat kecil Zul yang kini menjadi ritual dia, akan menyalakan lilin kecil di ruang tamu setiap malam Jumat. Bukan karena adat atau kepercayaan, tetapi karena itu yang Siti lakukan. Di sebelah lilin itu, Zul letakkan satu foto keluarga, di mana mereka bertiga duduk di tepi pantai Port Dickson, tertawa dalam angin petang yang membawa bau laut. Anak-anak akan duduk di sekeliling lilin itu, kadangkala membaca doa, kadangkala hanya diam, seolah-olah berharap suara mama akan keluar dari gambar itu. Zul bukan lelaki sempurna. Dia kadangkala terlupa tarikh penting. Kadangkala gagal memasak lauk kegemaran anak-anak seperti mana ibunya dulu masak. Tetapi dia mencoba, dan dalam setiap kegagalan itu, ada satu kesungguhan yang luar biasa. Seperti malam ketika anak lelaki sulungnya jatuh sakit dan menangis mencari mama. Zul tidak tahu harus buat apa. Dia peluk anak itu, nyanyikan lagu yang dia cipta spontan, "Tidurlah anak, mama jaga dari surga." Dan tangisan itu reda bukan karena lagu itu indah, tetapi karena pelukan itu mengandungi seluruh cinta yang tinggal. Di sekolah anak-anak, Zul hadir di semua perjumpaan ibu bapa. Duduk di kerusi kecil sambil mencatat apa yang perlu dibawa esok hari. Dia akan bertanya soalan-soalan yang biasanya ditanya oleh ibu, soalan tentang perkembangan emosi, tentang siapa kawan baik anaknya, tentang warna kegemaran mereka sekarang. Guru-guru memandang Zul dengan penuh rasa hormat, bukan karena dia artis terkenal, tetapi karena dia ayah yang hadir sepenuhnya jasad dan jiwa. Ada juga hari-hari di mana Zul jatuh, hari di mana kenangan datang bagai ombak yang tidak henti. Hari itu, dia terduduk di depan pintu bilik dengan baju kerja yang masih belum ditukar, menangis teresak-esak hingga sukar bernafas. Anak perempuannya datang dan duduk di pangkuannya, mengusap wajah ayahnya, dan berkata, "Mama kan ada kat sini, dalam hati Abah."
Kata-kata itu kecil, tetapi cukup besar untuk mengangkat kembali jiwa yang hampir karam. Zul kini hidup bukan untuk dirinya, tetapi sebagai jambatan kepada dua dunia-dunia yang telah pergi dan dunia yang masih menanti. Setiap peralatan rumah, setiap sudut bilik, setiap bekas makanan plastik yang disimpan dalam kabinet semuanya membawa memori, dan dia tidak membuangnya, karena setiap satunya adalah saksi kehidupan bersama Siti Raihan. Bahkan ada satu buku nota kecil milik istrinya yang dia simpan di dalam laci meja solek. Dalam buku itu, terdapat coretan ringkas resipi, nama-nama panggilan manja untuk anak-anak, dan satu nota yang membuat Zul tidak pernah berhenti percaya, kalau satu hari saya tiada, saya tahu awak akan jadi abah dan mama terbaik. Sebab awak selalu buat saya rasa cukup walaupun kita serba kekurangan. Dan disitulah Zul berdiri sekarang. Tidak kaya harta, tetapi kaya dengan kasih yang tiada ukuran. Dia bukan lelaki sempurna, bukan pahlawan seperti dalam drama yang dia pernah lakonkan. Tetapi dalam realiti hidupnya kini, dia adalah seorang ayah, seorang penjaga, seorang pejuang dalam dunia sunyi, yang penuh tangisan malam dan senyuman pagi yang dipaksa. Dan di mata anak-anaknya, Zul Yahya bukan sekadar seorang bapa, dia adalah seluruh dunia. Masyarakat melihat Zul Yahya sebagai seorang ayah tabah lelaki yang bangkit dari puing-puing duka, menyambut hari-hari baru bersama anak-anak tanpa pernah merungut. Mereka melihat dari luar pagar. Rumah kecil yang masih bercahaya di malam hari, suara tawa anak-anak yang kadang kedengaran dari dalam, dan sesekali, kelibat Zul menghantar bekal ke sekolah dengan senyuman. Namun, tiada siapa benar-benar tahu apa yang terjadi selepas pintu kayu itu ditutup perlahan. Apa yang Zul simpan dalam diamnya, hanya dia yang tahu. Ada satu bilik kecil di rumah itu yang tidak pernah dibuka kepada sesiapa. Bilik itu dahulu merupakan bilik bacaan milik Siti Raihan, sebuah ruang sunyi, dengan tingkap kecil yang menghadap ke pohon rambutan di luar. Kini, bilik itu sentiasa berkunci. Zul menyimpan kuncinya di dalam poket dompet, diselit bersama sekeping gambar lama. Bila anak-anak bertanya, dia hanya menjawab pendek, "Itu bilik kenangan mama. Nanti bila tiba masanya, Abah akan buka." Tapi bila masanya itu, kenapa Zul tidak mau biarkan sesiapa masuk? Bahkan dirinya sendiri jarang benar menjenguk ke dalam. Apa sebenarnya yang ada di dalam bilik itu? Ada malam-malam tertentu di mana Zul akan duduk berjam-jam di ruang tamu, memegang telepon bimbit lama milik arwah istrinya. Telepon itu sudah lama rosak, skrin retak, dan tidak lagi boleh dihidupkan. Tapi Zul menyimpannya dalam laci ruang tamu, diselit bersama beberapa surat cinta lama yang ditulis Siti semasa mereka baru berkahwin. Dia pernah beberapa kali coba menghantar telepon itu ke kedai untuk dibaiki. Tapi setiap kali sampai di hadapan pintu kedai, dia berundur semula. Seolah-olah ada sesuatu dalam telepon itu yang dia belum sedia untuk tahu, atau belum sedia untuk terima. Anak sulungnya, Amir, kadangkala menunjukkan tingkah laku aneh. Pernah sekali, Zul mendapati anak itu duduk di penjuru bilik, bercakap seorang diri sambil memegang sehelai selendang milik arwah ibunya. Bila ditanya, Amir hanya menjawab, "Mama datang tadi. Dia cakap, Abah jangan nangis bila tidur." Zul tergamam. Dia tidak tahu harus percaya atau menolak kenyataan itu. Namun sejak malam itu, dia mula perasa nada, banyak hal-hal kecil yang tidak pernah dijelaskan. Suara gelas berderai di dapur bila tiada siapa di sana. Bau haruman kegemaran Siti Raihan sesekali hadir dengan angin malam. Bunyi rak buku bergerak walau tidak disentuh. Zul mula menyadari bahwa mungkin kehilangan ini tidak setepat yang dia faham. Mungkin ada sesuatu yang masih terikat, sesuatu yang belum selesai. Dia mula bermimpi. Dalam tidurnya, Siti muncul dalam keadaan yang berbeza-beza. Kadang dia tersenyum, kadang dia menangis, dan ada kalanya dia memandang Zul tanpa berkata sepatah. Dalam satu mimpi yang berulang setiap malam Jumat, Siti berdiri di depan bilik bacaan itu sambil berkata, "Kunci ada pada awak, tapi jawaban belum tentu." Zul bangun dengan peluh membasahi dahi,
tetapi tidak pernah dia ceritakan kepada sesiapa. Makin lama, Zul mula menulis. Dia simpan satu buku nota hitam di bawah katil, menulis setiap mimpi, setiap perasaan, setiap tanda yang dia temui seolah-olah coba menyelesaikan satu teka-teki yang tidak punya gambar penuh. Kadang-kadang tulisannya seperti luahan biasa. Tetapi ada hari-hari tertentu, huruf-huruf itu membentuk rangkap aneh, seolah bukan dari pikirannya sendiri. Apa yang sebenarnya terjadi pada malam Siti Raihan menghembuskan nafas terakhir? Mengapa tiada sesiapa selain Zul yang bersamanya ketika itu? Dokumen perubatan menyebutkan kegagalan organ dalaman, tetapi Zul tidak pernah benar-benar menjelaskan bagaimana semuanya berlaku. Bahkan dalam temu bual dengan media, dia sentiasa mengelak soalan tentang detik akhir itu, hanya berkata, "Itu adalah rahasia antara saya dan dia." Wujudkah satu janji terakhir yang tidak tertunaikan? Satu permintaan yang dia simpan seperti nyawa kedua? Anak-anak makin membesar, tetapi Zul masih belum membuka cerita sebenar. Mereka hanya tahu bahwa ibu mereka telah pergi dengan tenang. Tapi Zul, dia tahu lebih dari itu. Dia hidup dengan beban yang dia tidak pernah kongsikan dan setiap kali malam menjelang, bila suara anak-anak telah sunyi, Zul duduk di ruang tamu, menghadap ke bilik berkunci itu, diam, seperti menanti sesuatu atau seseorang. Ramai yang mengatakan Zul semakin kurus, semakin murung. Ada yang menyangka dia jatuh sakit karena tekanan. Tapi hakikatnya, mungkin ada beban batin yang lebih berat dari sekadar kehilangan. Mungkin ada sesuatu yang Zul perlu sampaikan, tetapi belum tahu bagaimana, atau belum bersedia. Mungkin ada satu kisah lain di balik wajah seorang suami setia dan bapa penyayang itu, kisah yang terlalu rumit, terlalu menyakitkan untuk dilafazkan. Dan dalam dunia ini, ada perkara yang lebih perit daripada kehilangan, yaitu hidup dengan rahasia yang tidak dapat dikongsi. Cerita Zul Yahya belum berakhir. Mungkin ia baru sahaja bermula. Langit senja merangkak perlahan di luar jendela. Rumah kecil di hujung taman itu mula tenggelam dalam cahaya jingga yang samar. Zul Yahya berdiri di ambang pintu bilik bacaan, bilik yang selama ini menjadi pusat segala persoalan, segala kenangan, segala rasa yang dia tak mampu namakan. Di tangannya, kunci berwarna perak bergetar sedikit, seolah-olah seluruh dunia bergantung kepada keputusan yang akan dibuat pada saat itu. Nafasnya berat, pandangan matanya tidak lepas dari pintu kayu itu, yang selama ini hanya disentuh oleh debu dan bayang. Anak-anak telah tidur. Bunyi kipas perlahan, dan jam dinding berdetik dengan irama yang menyeramkan. Seolah-olah masa itu sendiri sedang menanti. Zul menyentuh tombol pintu, tetapi tidak membukanya. Hanya menggenggam. Hanya berdiri. Karena dalam dirinya masih ada suara yang berkata, belum waktunya Zul. Di ruang tamu, buku nota hitam yang selalu menjadi tempatnya mencurahkan segala mimpi dan tanda, terbuka pada halaman terakhir. Ada tulisan yang tidak dikenali. Tulisan itu tidak seindah tulisannya. Lebih kecil, lebih kemas, dan lebih pelik. Hanya satu ayat yang tersimpan tidak selalu ingin ditemui, tapi akan mencari jalan untuk didengar. Zul tidak ingat menulis itu. Dan anak-anak tidak pernah tahu kewujudan buku itu. Dia menyentuh tulisan itu dengan jari. Dan tiba-tiba, bau harum Siti Raihan datang sekali lagi, bukan dari botol minyak wangi atau bantal lama, tetapi dari dinding, dari lantai, dari dirinya sendiri. Seolah-olah dia sedang memeluknya. Tapi tidak ada siapa di situ. Hari-hari berikutnya berjalan perlahan seperti bayang-bayang merangkak di dinding. Zul kembali dengan rutinnya masak, menghantar anak-anak ke sekolah, menjawab soalan yang sama, mengelak daripada membuka terlalu banyak tentang masa lalu. Tapi sesekali, mata Zul kosong, seolah-olah pikirannya bukan di sini. Di dalam setiap pandangan itu, ada dunia lain yang dia coba sembunyikan. Seorang jiran, Makpiah, pernah berkata kepada jiran lain, "Saya selalu nampak Zul bercakap sorang-sorang waktu malam. Kadang dia ketawa, tapi tak ada siapapun dengan dia." Jiran itu hanya mengangguk, tapi tidak mahu campur. Di kawasan itu, ramai yang tahu kisah Zul dan pemergian Siti.
Tapi tiada siapa berani bertanya lebih daripada yang patut, karena ada sesuatu yang menggigil dalam setiap butir cerita itu. Sesuatu yang tak terungkap. Beberapa minggu kemudian, seorang guru di sekolah anak Zul menghubunginya. Anak perempuannya, Sofia, telah melukis satu gambar yang membuatkan guru itu resah. Dalam gambar itu, Sofia melukis sekeluarga mereka Abah, dirinya, dan abangnya Amir. Di belakang mereka berdiri seorang wanita dengan rambut panjang, memakai baju kurung biru. Tapi yang membuatkan semua terdiam, tangan wanita itu tidak menyentuh sesiapa. Ia hanya tergantung, seolah-olah menggapai. Dan lebih aneh lagi, lukisan itu ditandai dengan tulisan kecil, "Mama tunggu di bilik terakhir." Zul menggenggam lukisan itu selama beberapa menit. Matanya tidak berkedip. Dia tidak marah, tidak menangis. Hanya diam. Diam yang terlalu panjang. Hingga guru itu terpaksa menyentuh bahunya dan bertanya, "Encik Zul, awak oke?" Dia hanya mengangguk dan meninggalkan sekolah itu dengan langkah perlahan, seperti seseorang yang baru mendengar sesuatu yang dia sudah tahu, tapi tidak mau akui. Malam itu, hujan turun dengan deras. Petir menyambar sekali dua. Zul duduk di sofa, memegang kunci bilik bacaan sekali lagi. Di luar, bunyi angin meniup daun-daun kering bergema seperti bisikan-bisikan halus. Di dalam rumah, lilin di ruang tamu padam sendiri. Anak-anak tidur lena, tidak menyadari bahwa ayah mereka sedang berperang dengan sesuatu yang lebih gelap daripada kegelapan malam itu sendiri. Zul akhirnya berdiri. Langkahnya berat, tapi pasti. Dia berjalan ke arah bilik yang selama ini dikunci. Tangannya menggigil, tetapi dia tidak menarik balik. Dia memasukkan kunci ke lubang, dan ketika dia hendak memutarnya, suara halus nyaring, hampir tidak terdengar berbisik dari dalam, "Zul, jangan." Dia terdiam. Sekali lagi, tapi kali ini, tidak ada siapa di situ untuk menghalangnya. Tidak ada siapa yang akan tahu jika dia membukanya. Tidak ada siapa yang akan tahu, kecuali dia. Apa yang berlaku selepas itu? Tiada siapa tahu dengan pasti. Ada yang kata Zul membuka pintu itu, dan menemui sesuatu yang dia simpan selama ini bukan hanya kenangan. Tetapi, satu kebenaran. Ada yang kata sejak malam itu, Zul berubah lebih pendiam, lebih senyap, lebih tidak di sini. Anak-anak membesar, tapi tidak pernah menyentuh soalan tentang bilik itu. Ia tetap terkunci, walau selepas bertahun-tahun. Buku nota hitam hilang. Telepon lama tidak lagi di tempat biasa. Ada yang mendengar bunyi musik halus dari bilik itu setiap malam Jumat. Lagu yang sama lagu yang pernah Siti nyanyi semasa menyisir rambut anak mereka. Ada yang bersumpah melihat cahaya samar dari celah pintu, walaupun rumah itu sudah tidak lagi dihuni. Zul dan anak-anak berpindah entah kemana. Tiada alamat, tiada berita, dan kisah ini seperti bayang di belakang cahaya, tetap menggantung di antara kenyataan dan misteri. Mungkin Zul masih hidup, masih berjuang dalam diam. Mungkin bilik itu kini kosong, atau mungkin masih ada seseorang yang menunggu di sebalik pintu itu.